Pernikahan Rizky Billar dan Lesti Kejora masih terbayang di dalam ingatan setiap undangan yang menghadirinya. Salah satunya adalah Latief Sitepu yang juga berbahagia dengan pernikahan Lesti Kejora dan Rizky Billar. Sebagai seorang public figure senior, Latief pernah bekerja bersama Rizky Billar dalam satu sinetron. Latief Sitepu ungkap kebahagiaannya melihat Rizky Billar menikah dengan Lesti Kejora. "Ini kita hadiri pernikahan Billar sama Lesti. Alhamdulillah berjalan lancar," ujarnya. "Ya, memang suasananya tidak seperti biasanya karena kan PPKM jadi terbatas," sambung Latief. Dijelaskan oleh Sitepu bila dirinya mengikuti rangkaian acara pernikahan Rizky Billar dan Lesti Kejora dengan hikmat. "Tapi alhamdulillah nyaman, tenang, cuma haus karena nggak bisa minum. Cuma disiapkan besek-besek bawa pulang," ujarnya. Diceritakan oleh Latief Sitepu bila dirinya pernah berperan menjadi kakek dari Rizky Billar dalam sinetronnya bersama Dinda Hao. "Jadi saya kebetulan si Billar tuh terakhir sama saya. Waktu saya punya sinetron jadi cucu saya sama Dinda Hao," katanya. Latief menceritakan jika kejadian pernikahan tersebut cukup lucu karena kedua artis yang berperan menjadi cucunya yakni Rizky Billar dan Dinda Hao mendapatkan jodohnya masing-masing. "Jadi Dinda Hao dapat jodoh, dia dapat jodoh juga, lucunya," ujar Latief Sitepu. Latief juga mengingatkan Rizky Billar untuk menjaga Lesti Kejora dan tidak boleh menyakitinya. "Jadi saya senang sekali, saya sampaikan sama dia pelihara yang bagus rumah tangga. Jangan sia-siakan anak orang, awas gue gamparin lo," pungkasnya.